Lamsugo norokno haino hai ani channelo ang norokni bagwi haino hai tei kaisa swrwngmung tubui phaioka abo hingke जों जेफ्रु गुबुननि कक bai kebono bujirinani klaio a jorao जों chini thani kokthai जों bial nukjago kokthai bialni bagwi je sana tongmani a kokthaino जों a kokthai bai sawi bono bujiri maya ngui thango tamni bagwi hingke जों a kokthaino गुबुननि kok bai tamo hin buini kok bai tamo hin जों gahamke sasukmaya yaboni bagwi ang o video no swnamkha o video ni mangplio norok nugui mankhana naidi oro जों bolok khokmani norok oro nugui mankhana kwbangma kaini kaitham mangpili bai tei beni words rijak ang norok no tabuk mark khai phunuknai norok tebo kahamke bujiwano omo haike phunuk kahamke norok oro naidi yang debrani first mangpilio norok nugui tongkhana prawn hanai kaisa word prawn hingke जों je bolok khogui thumani जों bolok khogui rogai pano tongkha ba thui pano tongkha omo hai position no hingke prawn hono ang position ni kok sai tongo oro जों omo hai position rokni word जों saimai angui thango buino jefru bujirina thango afor जों saimai angui thango tangai hingke जों a kok thaino जों saimaya aboni bagui gahamke bujiri maya anguta hingke norok oro nugui mankhana je bolok khogui thui tongmani ba rokoi tongmani abono hingke english kok bai tamhin prawn nang simi swrwngya nangni ni bwsabuti rokno ba phwrwngui mankha ba nini manai songno ba phwrwngui mankha nang sak bo swrwngkha swrwngmani to chini asaifruni simi thimani jora tei paya जों asaifruni simi thima jora jotono swrwngui no thango hingke tei kaisa naidi oro yagrani first mangplio nugui mankhana noro obo hingke जों mwthalai thumani ba rokoi phano tongkha mwthalai je mwthaljak ba rokojak mwthalai rokojak haita abono hingke tamhin supine english bai supine hano जों nainadi salo kaisa word swrwngkha hingke जों 30 days to 30 ta words swrwngjak tei engui thango haipano जों to chini to amse capacity komiyo जों kwbangma word no swrwngui mano amo haita hingke naidi oro जों je mwthalai thujak abono hingke ahamo hai position no hingke supine hano amtaita hingke tabuk tei kisa norok nugui mankhana yang debra glani second picture omo hingke right lateral recumbent hani hino omo hingke जों yagra bwkhak जों je khatiwi thumani amo hai position no hingke right lateral recumbent hani hinjago english bai khaklayo norok buji tongna oro to mangpili borjak tei tolao word borjak ang norok no share khaimani hingke norok kwbangma jorao जों saimani amo hai rok no जों practically जों to jolewin tongo khaina tongo amo hai haipano mo hai word rok no kubuni kok bai tamhin amo rok no जों saimania hingke tabuk omo to जों saiman paikha yagra bwkhak je khatiwi thumani amo hai position no hingke right lateral recumbent hano tabuk tei kaisa जों debra bwkhak je khatiwi thumani abono hingke left lateral recumbent left lateral recumbent khakhayo norok bujiwin tongna hingke tabuk tei kaisa yagra bwkhangni second picture ro naidi norok omo hingke fowlers ni hinjago omo hai position जों bufru khlai jefru kebo bisimapan sajaka ba bisimapan derakha amo hai jorao जों kobong rok phano kusukhe ba rijai amo hai rok khe kobong khe kusukhe bono rokoroi toneo ba bisimarok sajaka hingke phatsa bo to basaimaya aboni bagai hamia rok no tam hospital rok phano langkha borok no amo hai jorao modikhe toni jago amo hai position norok oro nugui manna mangpili
mangpili tei word bo rijak ke norok srai srai nya bujitona ang just norok no sai khanari manisi tei kaisa tongo oro tabuk oro tei kaisa last tong shuo ang tei joton phunukbai khe obo hungka hingke Trendelenburg ni hinjago omo hai position no jeng romdi tabuk hawo rogo tei nang chukio ba walo phano yakung kusuk khero hori tongkha omo hai position no hingka hingke jeng Trendelenburg ni hinjago haita hingke o jagao jeng jotoi kind of words mankha haipano position ni words jeng tini swrwngkha hingke khaklaio norok kisale buji mankhana norok simi swrwngya norok ni chrai ba nijini mannai borok no bo nang saimano chrai rok no ma haite bo phunuke borok tebo interesting janai borok ni to swrwngna ni jora yabon bagui borok no mo hai picture soho tei video rok phunuka hingke borok ni bagui belai helpful wngnai hani ang khakhaio borok ni bagui simia kotor rok ni bagui bo kwbangma okra rok bo omo hai word rok no omo hai jeng tebo kutu word asuk thotoro asukma rok yasang asampari asukma rok am hai rok no word jeng tebo kwbangma saimia tongo abono tamo hina asole am hai rok ta hingke amo to asuk jora tei wngkha ang bwskangni jorao tebo omo hai word kutuk rok no jeng jeta sajagya ba saimani amo hai word rok tam tong bwskangni video tubnani bagui saitoknai norok ni bagui hingke tini bagui asuk wngnai jotono no hambai।